Horas ma ihatahon hanami hubani nasiam bapa, inang, sonai na maposo, na domma das ibagas gareja on, ibagas na sehat, ibagas na jorgit gok malas ni uhur. Sonai homa ipadas hanami, ihatahon hanami, selamat datang ma hubani nasiam na mandihuti secara live streaming, ija pe nasiam marianan. Ihatahon hanami sahali nari, selamat hari Minggu, selamat mandihuti ibadah parmingguan humbani GKPS Padang Bulan, 18 Juni 2023. Goran ni mingguta sadari on, minggu paduahon dob Trinitatis, janah topik mingguanta, bujur mandalankon hata ni Tuhan. Paima ipungkah hita ibadahta, martonggo hita sasahalak, mangondoskon hubani Tuhan, mangindo pangurupion, ase Ia ma na memimpin ibadahta, marhite Tonduy Napansing, manolong hita bani na mamuji, na padaskon tonggonta, anjaha na laho manangar Ambilan Namadear in. Martonggo ma hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu, ai Ham do mangkasomani ahu. Tungkotmu pakon simambumu do na mangapohi ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martumpu do hanami bani ari na pinapansingmu on. Ajari Ham ma hanami mamuji pakon pasangapkon goranmu, marhitei hata ampa pambahenannami. Buhai Ham uhurnami marhitei Tonduymu na pansing in, ase marmalas ni uhur hanami mambalosi janah mangkorjahon hatamu. Ai hatamu in do hagoluhannami. Marhitei Jesus Kristus Sipaluah in, roh hanami mangelek hu Bamu. Amen. Hundul kuria. Sai puji hita ma Naibatanta na sangap in, sitompa dunia on, pakon haganup isini. Roh ma hita marsombah, janah tunduk bani kuasani. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 405, ayat 1 pakon ayat 2. Haleluya, dodingkon ma goran ni Tuhanta in, marhitei gonrang ampakon ogung na marolop. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das humbani uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongon, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ateiteinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban humbani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon na dob isoanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggarannami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari, roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan ganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan sisadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tongkin do hansa hutadingkon Ho, tapi marhitei holong ni uhur na banggal hupatumpuonku do Ho. Sanggah pargajak ni ringisku, huponopkon tongkin bohingku dompak Ho, tapi marhitei idop ni uhur sisadokah ni dokahni, idophonku do Ho, nini Jahowa Sipaluahko. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganupan dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul kuria. Ise do na mamorsan dosanta? Ise do na paluahkon tonduyta? In ma Tuhan Jesus siparholong in. Dodingkon hita doding hasasapan ni dosanta, Haleluya nomor 233, ayat 2, 4, 5 pakon 6. Sombah ma lah Ia sipagoluh in. Ia do manasap ganup dosami. Dodingkon hita ayat 5 pakon ayat 6. Sombah ma lah Ia sipagoluh in, Ia do manasap ganup dosami. Haholongi Jesus lawan dosami, ase ipatorus ganup langkahmi. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria. Ringgas ahu pararatkon hata ni Tuhan in, ronsi hasangapon ni gei holong uhur in. Mandoding hita Haleluya nomor 381, ayat 1 pakon ayat 2. Ringgas ahu mangkatahon hata ni Tuhan in. Buei do halongangan humbani na hinan. Dodingkon hita ayat na paduahon. Na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, salom ma hubanta haganup. Salom. Pakon hasoman nami na mandihuti parmingguan hun rumahta bei atap ija pe nasiam mandihuti. Paima ai, salam hita loi sampingta, padas hita salom. Ya, tarima kasih. Bogei hita ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon ni kuriata bani saminggu na roh on. Na parlobei kuria in padaskon selamat ulang tahun hubani jemaat na marulang tahun mulai tanggal 5 das hubani tanggal 11 Juni 2023. Ai ma Bapa Sintua Juniansen Purba, Inang Eva Juniar Sinaga, Alessandro Joseph Sumbayak, 12 Juni. Bapa Rise Jose Rama Sumbayak, 13 Juni. Inang Marli Reani Saragih, Jena Diasmeralda Damanik, 15 Juni. Inang Sintua Rosenta Tiomurni Purba, 16 Juni. Inang Deliana Saragih, Bapa W Adatua Saragih, Inang Cut Fitri Handayani, Ing Sito Damanik, Mario Christian Ritonga, Joshua Elnathan Purba bani tanggal 17 Juni. Na parpudi hubani Hari Anggian Purba, Regina Gabriela boru Saragih, pakon Audrey Natania Purba bani tanggal 18 Juni. Selamat ulang tahun hubani nasiam na marulang tahun, lambin marbagal ma panandaon pakon haporsayaon nasiam hubani Tuhan Yesus, pasu-pasu nasiam bani goluh nasiam ari-ari. Bogei hita na martugas bani tanggal 25 Juni 2023, Parambilan Pendeta Jemi Saragih, Paragenda Sintua Surya Sembiring, Pandoding Sintua Laria Rajagukguk, Partingting Sintua John Sari Haloho, Parmusik Priskila Purba, Song Leader Calon Sintua Ajis Boiman Purba, Calon Sintua Boboi Damanik, Sintua Bon Ariamal Saragih, Prokes penerima tamu, Sintua Surtiani Saragih, Calon Sintua Oliver Simarmata, Calon Samas Betty Saragih, Galangan Sintua Tiona Situmeang, Calon Sintua John Lukman Purba, Calon Sintua Maruli Tiwa Purba, Keamanan Parkir, Calon Sintua Ajis Boiman Purba, Calon Sintua Boboi Damanik, Calon Sintua Oliver, siapai Koordinator Sintua Heri Lumbantoruan. Torih hita partonggoanta bani tanggal 23 Juni, ase mangindo hanami anggo bani rencana kerjanta, partonggoan idalankon i rumahta bei. Jadi domu hujai ibasahon hanami, ase keluarga na manjabui boi ibotoh ipersiapkon, na laho mandalankon partonggoan i rumahni bei. I sektor Jerusalem, i keluarga Bapa Rudianto Purba, Parambilan Bapa Jimmy Saragih, Paragenda Inang Sintua Tiona Situmeang. I sektor Jerusalem, keluarga Bapa Iwan Nopelson Purba, Parambilan Penginjil, Inang Penginjil Nursinta Manik, Paragenda Bapa Sintua Robinson Girsang. I sektor Betani, i keluarga Bapa keluarga David Sinaga, Parambilan Bapa Sintua Gani Sipayung, Paragenda Bapa Sintua Heri Lumbantoruan. I sektor Galilea, i rumah ni keluarga Bapa Charles Girsang, Parambilan Bapa Sintua RB Damanik, Paragenda Bapa Sintua Raymond Simanjutak. I sektor Jeriko, i rumah ni keluarga Bapa Sintua Darman Saragih, Parambilan Bapa Sintua Juniansen Purba, Paragenda Bapa Calon Sintua John Lukman Purba. I sektor Makedonia, i rumah ni keluarga Nyonya Ronaeklan Haloho, Parambilan Bapa Pendeta Ito Purba, Paragenda Inang Sintua Surtiani Saragih. Warta hubanta bani saminggu na roh on, na parlobei sermon hadomuan. Bani ari Sabtu 24 Juni pukul 17 WIB ibahen do sermon hadomuan saresort Polonia. Ai ma manangkasi ambilan pakon sibasaon 2 Juli 2023, marianan i GKPS Padang Bulan. Ase haganup majelis pakon calon majelis ase roh ma mandihuti sermon on. Domu hujai, sermonta bani ari Kamis lang dong i kuriata. Na paduahon PA Inang ari Selasa, 20 Juni 2023, ai ma bani jam 4 sore, na marambilan Inang Penginjil Nursinta Manik. PA Inang sektor Betlehem, idalankon bani ari Minggu tanggal 18 Juni, pukul 17 WIB i rumah ni Inang Nyonya Roy Gunawan Simanjorang, Parambilan Inang Penginjil Omas Nauli Purba, na martugas Inang MC Inang Nyonya Effendi Damanik, doa syafaat Inang Nyonya Ronald Damanik. PA Inang sektor Makedonia, bani ari Sabtu 24 Juni, pukul 17 WIB i rumah ni Inang Nyonya Thomas Saragih, tema disiplin dan kerja keras. MC Inang Grita Tondang, doa syafaat Inang Helderia Sipayung, pemimpin kelompok Inang Sintua Rosenta Purba, Inang Kasihani Sinulingga, pakon Inang Mentina Simanjutak. Na mangihut Minggu Pelajar. Bani ari Minggu on 25 Juni 2022, ai ma Minggu Pelajar sa-GKPS. Bani panorang ai, ibahen do apresiasi hubani niombah ni kuria, na berprestasi mulai SD sampe SLTA, ranking 1 das hubani ranking 10, ai ma sekolah na dong rankingni. Jadi ulaki hanami, ranking 1 das hubani ranking 10, ai ma anggo dong sekolah ai na dong ranking, atap setiap mata pelajaran memiliki nilai 8 hu atas, sekolah na lang dong rankingni. Jadi anggo na lang dong ranking, anggo dong nilai 7, lang mungkin be mandapotkon apresiasi hun kuriata. Jadi domu hujai ipangindo hanami, ase hubani orang tua na dong ni ombahta na berprestasi, iondoskon ma hubani pengurus sektor, ase bani ari Minggu on idalankon hita holi apresiasi humbani kuria. Retreat parhorja pakon calon parhorja irencanahon bani ari Kamis 29 Juni 2023, bani panorang ai ibahen do acara pembinaan pakon evaluasi calon parhorja pakon sermon. Ianan ai ma tempat Kampung Ladang, Pancur Batu. KTB calon parhorja, ipangindo hanami hubani haganup na dob itodoh na gabe pemimpin setiap kelompok calon parhorja, ase ipukah ma parlajaran na baru, na ai ma buku paduahon. Buku on domma ipasirsir komisi pembinaan na dong i kuriata. Boi ma holi ipangindo nasiam hubani sekretaris kuriata, hargani 30.000, buku na dob ipasirsir sekretarista. Dakdanak tubuh. Domma ilaklayakkon Tuhan niombah dalahi i tongah-tongah ni keluarga Bapa Dori Sansius Pasaribu sektor 2, bani Kamis 15 Juni 2023, sehat do niombah ai sonai homa na matorasni. Na mangihut pelayanan misi, sesuai program kerja Komisi Misi GKPS Padang Bulan, bani Minggu 25 Juni 2023, piga-piga parhorja kuria on laho do mangidangi hu GKPS Resort Dolok Masihul, Serdang Bedagai, sekaligus rapat pakon pengurus Resort GKPS Dolok Masihul tentang pelaksanaan pelayanan kasih na idalankon bani bulan Agustus 2023. Tonggohon hita, ase rencana on dear mardalan. Na parpudi, sadari on, roh do hasomanta hun Lembaga Alkitab Indonesia, selamat datang. Ai ma na laho sosialisasi sidea program Satu Dalam Kasih, ai ma mambagihon Alkitab hu daerah-daerah na hurang mampu mandapatkon Bibel atap Alkitab. Domu hujai ipangindo hanami hubani Bapa Asto Subroto, bendahara Lembaga Alkitab Indonesia, untuk sharing mungkin 4 sampai 7 menit. Setelah itu nanti kami akan menutup dengan doa. Silakan, ada waktu. Shalom Bapak Ibu sekalian. Selamat siang, selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Asto Subroto. Saya berasal dari Solo dan saat ini saya melayani di Lembaga Alkitab Indonesia sebagai Bendahara Umum Lembaga Alkitab Indonesia. Terima kasih kepada GKPS Padang Bulan yang sudah memberikan waktu kepada kami untuk menyampaikan visi dan misi kami, visi dan misi Lembaga Alkitab Indonesia yang adalah sebenarnya tugas kita semua, bukan tugasnya Lembaga Alkitab Indonesia, sama sekali bukan, tetapi tugas kita semua anak-anak Tuhan dan teman-teman di Lembaga Alkitab Indonesia terbeban untuk menjadi pelaksana. Jadi sebenarnya Lembaga Alkitab Indonesia ini sebenarnya pelaksana tugas dari tugas kita semua, tugas Bapak Ibu sekalian. Nah, saya ingin membagikan sedikit soal mengapa Lembaga Alkitab Indonesia ada dan mengapa kita semua dimudahkan. Jadi orang Kristen itu dimudahkan dengan adanya Lembaga Alkitab Indonesia. Boleh multimedianya, silakan. Next. Jadi yang baru, yang apa namanya, bahan presentasi yang baru boleh disampaikan. Kami ingin menyampaikan sedikit ya. Sebenarnya Alkitab menjadi buku seperti ini, itu prosesnya 3.000 tahun. Bayangkan Bapak sekalian. 1700 sebelum Masehi, 1400 sebelum Masehi, sampai dengan Alkitab yang versi 1 Lembaga Alkitab Indonesia itu baru bisa dicetak tahun 1974. Jadi bayangkan, 1700 tahun plus 1974. Nah, yang anehnya, yang pekerjaan besar sekali adalah, Bapak Ibu sekalian, membaca Alkitab di sini sangat mudah. Tetapi prosesnya, Bapak Ibu sekalian, saya beritahu, menerjemahkan Alkitab dari Kejadian sampai dengan Wahyu membutuhkan waktu 20 tahun. Satu bahasa membutuhkan waktu 20 tahun. Proses, Bapak Ibu sekalian, memegang TB1 yang kami terbitkan tahun 74, itu diterjemahkan dari tahun 58. Lalu ada versi baru, revisi sedikit tahun 97, dan kami baru bisa menerbitkan Alkitab versi yang baru TB2, apa namanya, terjemahan baru versi 2, baru tahun 2023, ya, 9 Februari kemarin. Itu setelah 23 tahun plus 3 tahun, 26 tahun kami bekerja. 26 tahun kami menerjemahkan, memperbaharui bahasanya itu. Selama 26 tahun bekerja penuh setiap hari 25 orang, Bapak Ibu sekalian. Jadi betapa kata per kata itu diperdebatkan secara penuh, dialog sana sini, dan bagi Bapak Ibu sekalian barangkali akan protes banyak hal di Alkitab ini, di bahasa ini, mengapa begini, mengapa begitu. Diskusinya sudah demikian intens, 25 orang, 26 tahun. Kemudian baru bisa dicetak, kalau percetakan, barangkali ada yang sudah pernah ke Nanggewer di Bogor, kami punya percetakan besar, percetakan Alkitab yang 1 tahun kami mencetak 1 juta Alkitab. Jadi 1 juta Alkitab kami cetak. Gideon sendiri, ada Bapak Ibu sekalian kalau ke hotel ada Gideon di sana. Setiap tahun kami mencetak, membantu Gideon untuk mencetak 600.000. Dan puji Tuhan saat ini Alkitab Katolik dan Alkitab Protestan itu dicetak yang sama dan menggunakan bahasa yang sama, kecuali yang deuterokanonikanya saja. Nah, ini sekilas, kita butuh 3.374 tahun Alkitab dicetak dari mulai Loh Batu sampai kemudian diterjemahkan baru. Next. Ini kalau Bapak Ibu sekalian mempercayakan tugas ini kepada Lembaga Alkitab Indonesia untuk menerjemahkan, kami masih butuh 1.300 tahun untuk menyelesaikan bahasa di Indonesia. Mengapa? Satu Alkitab butuh waktu 20 tahun. Di Indonesia ini ada 103 bahasa daerah yang penuturnya banyak. Penuturnya banyak itu kami ada ukurannya di atas 500.000. Baru 37 bahasa yang kami terjemahkan dari Kejadian sampai Wahyu. Sehingga masih butuh 66 bahasa daerah lagi. Sekarang kami sedang kerjasama dengan HKBP untuk menerjemahkan yang baru. Kami bekerja sama dengan banyak pihak juga untuk menerjemahkan ke bahasa-bahasa daerah. Kalau hanya Lembaga Alkitab Indonesia yang bekerja, kami butuh 1.300 tahun lagi untuk menerjemahkan. Padahal di Matius 24 ayat 14 disampaikan di sana bahwa setiap bangsa akan mendengar pengajaranku ini dan kemudian kesudahannya baru di sana. Jadi kalau boleh saya sampaikan, berarti kalau 1.300 tahun ke depan ada warga yang belum mendengar Alkitab. Next. Nah, ini kebetulan visi kami adalah menjangkau. Jadi sebenarnya diterjemahkan dari tadi, Matius 24 ayat 14 tadi, menjangkau seluruh pelosok-pelosok, seluruh desa, sehingga kemudian pekerjaannya baru selesai. Nah, ada satu cerita kecil nanti di dalam video kami. Ada satu desa yang di Irian sana. Kalau kita menghadapi Alkitab ini, mendapatkan Alkitab sangat mudah. Ketika kami masuk di desa itu, kami butuh waktu 9 jam untuk sampai ke desa itu. Tetapi puji Tuhan, ternyata kenapa kami harus di sana? Desa itu sudah berdoa untuk mendapatkan Alkitab 12 tahun. Di desa itu hanya ada satu Alkitab. Sehingga satu Alkitab punya pendetanya digantian sudah sampai lecek sekali. Disampaikan kepada kami sudah lecek sekali. Begitu kami sampai sana membagikan Alkitab, mereka sangat sukacita karena baru 12 tahun ini mereka mendapatkan Alkitab itu. Sehingga pada pagi hari ini, apa namanya, kami akan sharing soal apa yang kira-kira Bapak Ibu sekalian bisa terlibat di dalam pelayanan yang luar biasa ini. Satu, mohon doanya. Jadi mohon doanya supaya pelayanan ini bisa dilakukan terus-menerus. Kami masih 1.300 tahun lagi. Yang kedua, tolong juga sampaikan kepada orang Kristen yang lain, karena banyak orang yang belum mendengar tentang Lembaga Alkitab Indonesia. Dan yang ketiga, kalau memang Bapak Ibu sekalian tidak punya waktu karena pekerjaan, karena keluarga dan lain-lain, bisa juga terlibat di dalam program Satu Dalam Kasih. Satu Dalam Kasih itu membagikan Alkitab secara gratis kepada desa-desa yang sangat tidak mampu tadi. Jadi setiap tahun kami membagikan Alkitab gratis, dan tahun ini kami membagikan 155.000 Alkitab kepada wilayah-wilayah. Nah, kalau di luar ada, nanti kalau memang Bapak Ibu sekalian mau terlibat di dalam Satu Dalam Kasih, ini ada amplop Satu Dalam Kasih yang ada informasinya di sana. Demikian Bapak Ibu sekalian yang kami bisa sampaikan. Mari kita sama-sama doakan pelayanan yang luar biasa ini agar hanya nama Tuhan yang dipermuliakan. Dan ada sedikit video yang kami ingin putar, mohon waktu 2,5 menit untuk menyampaikan betapa kerasnya membagikan Alkitab. Hanya membagi saja perjuangannya sudah luar biasa. Monggo silakan multimedia. Alkitab dalam bahasa daerah itu kan bagian dari pemberitaan Injil. Injil yang menyapa langsung dan menjadi lebih dekat lagi kepada kehidupan jemaat. Tetapi bagaimana iman mereka bisa bertumbuh dengan baik jikalau mereka sendiri tidak memiliki Alkitab? Sukacita yang tidak tergambarkan telah dirasakan oleh mereka yang merindukan kabar baik. Sepanjang tahun 2022, melalui program Satu Dalam Kasih, Lembaga Alkitab Indonesia telah menjembatani kebutuhan Alkitab bagi umat-umat Tuhan di pelosok Nusantara yang merupakan dukungan dari para mitra, mencakup gereja-gereja, lembaga Kristen, umat, perusahaan, pemerintah, dan persekutuan internasional. Saya sangat-sangat tersentuh ketika tadi Alkitab dibagikan di depan, rasanya wah, akhirnya semua orang bisa punya Alkitab dan semua orang bisa membaca firman Tuhan mulai saat ini. Pada tahun 2023, berbasis penelitian yang Lembaga Alkitab Indonesia lakukan bersama gereja mengenai kebutuhan Alkitab, maka akan disebarkan sebanyak 155.000 Alkitab ke daerah Nias Barat, Enggano, Lauje, Toraja, Salakan, Lamaholot, Lemola, Wewewa, Sabu, Timor Tengah Utara, Asmat, dan Kamoro. Terima kasih, teman-teman. Terima kasih banyak, saya sudah punya Alkitab dan ini Alkitab pertama yang saya punya. Mari menjadi bagian dari karya Tuhan untuk menolong mereka yang merindukan kabar baik. Terima kasih Bapak Ibu sekalian, saya kembalikan kepada majelis. Jadi hasoman sakuria domma ibogei hita, domma dong joni bagas, tapi ai pe boi do holi sadia na boi malas ni uhurta holi pamasuk hita ijon, tapi on iboan hita rumahta bei, holi patupa hita holi i lobei ai, sadia na ionjar ni uhur, mangurupi horja na songon ai banggalni. Na paduahon dong do homa ijual sidea Alkitab terjemahan baru TB na paduahon. Hargani 80.000, boi holi itorih hita holi dob konsi mulak gereja. Sonai ma, martonggo ma hita. Tarima kasih ma hu Bamu Ham Bapa ibagas Tuhan Yesus. Na songon in mangkaholongi kuriamu GKPS Padang Bulan, manramoti marmudu-mudu hanami bani saminggu on, ibagas na sehat, pakon na jorgit, age pe dong do hangalutan paruntolon na idompakkon hanami kuriamu, secara pribadi, secara keluarga, pergumulan mengenai usaha, pergumulan mengenai kesehatan, pergumulan mengenai niombah, pakon hangalutan-hangalutan na lain, tapi totap do Ham bastu hu bennami. Boi hanami sirsir, ionjar Ham uhurnami, boi hanami mandihuti parmingguannami bani sadari on. Haganup in halani Ham do na manumpaki goluhnami Tuhan, tarpuji ma Ham, holongmu na songon in banggal ibagas Tuhan Yesus. Bapa, malas uhurnami hubani hasomannami sakuria na marulang tahun bani saminggu on, humbani dakdanak das hubani parhorja kuria. Iondoskon hanami ma sidea hu Bamu Bapa, ase Ham ma mamasu-masu sidea. Tarlobih Tuhan, haporsayaon pakon panandaan ni sidea hu Bamu Ham Tuhan Yesus. Ase lambin marbanggal ma ai bani ari-ari ni goluh ni sidea. Gabe goluh ni sidea gabe pasu-pasu bani gulmit ni goluh na ibere Ham hubani hasomannami na marulang tahun bani saminggu on. Pasu-pasu Ham sidea Bapa, urupi Ham sidea bani pardalanan ni goluh ni sidea bani ari-ari na laho ro on. Songon ai domma ibogei hanami piga-piga tingting na masa pakon na sihol sipamasaon. Malas uhurnami Bapa, domma martambah kuria GKPS Padang Bulan, marhitei na dob tubuh dakdanak i keluarga ni Bapa Dori Sansius Pasaribu. Malas uhurnami Bapa, sehat do niombah pakon na matorasni, haganup in halani holongmu hubani kuriamu pakon hubani hasomannami na ibagas malas ni uhur. Iondoskon hanami hu Bamu Bapa, rencana kerja mulai parsermonan ma ai, pakon PA na siinang, PA ni na maposo, pakon sermon kuria, pakon na sihol idalankon minggu pelajar bani ari Minggu na roh on, pakon rencana PA na siinang na i sektor-sektor bani saminggu on, iondoskon hanami pitah hu Bamu, ase Ham ma mangurupi, Ham ma masu-masu Tuhan, Ham ma mangonjar haganup kuriamu, boi mandihuti kegiatan na iprogramkon ni kuriamu, na gabe sada dalan na laho patubuhkon haporsayaonnami ibagas na mambogei hatamu, halani haporsayaon tubuh Tuhan ibagas mambogei hatamu na manggoluh in. Iondoskon hanami Tuhan hubani kuriamu na dob padaskon banggal ni uhur ni sidea hu Bamu, pakon mambere kewajiban ni sidea marhitei persembahan bulanan atap perpuluhan. Bapa, ase Ham ma paingatkon hanami marsada-sada, aha na gabe tanda malas ni uhurnami hu Bamu, halani holong-Mu na banggal na manramoti goluhnami, ase Ham ma homa paingatkon hanami, boi pataridahkon ai, marhitei na mambere persembahan perpuluhan nami Tuhan, pakon na mambere banggal ni uhur hu Bamu, ai ma sebagai dalan na laho mangkorjahon haganup kegiatan i tongah-tongah ni kuria-Mu GKPS Padang Bulan. Songon ai homa Tuhan hubani hasoman nami, parhorja kuria na sihol rapat bani ari Minggu na roh on i Dolok Masihul, pakon sidea do marambilan holi bani onom kuria i GKPS Dolok Masihul. Ase Ham ma mangkasomani, mambere malas ni uhur, mambere gogoh marhitei kuasa ni Tonduy Napansing hubani hasoman nami parhorja, haganup tim, hasomani Ham, pasu-pasu Ham sidea Tuhan, pakon kuria na sihol ijumpahkon sidea, ase haganup ibagas malas ni uhur na humbani Tuhan. Bapa, ididah Ham do haganup aha na gabe pergumulan ni kuria-Mu Tuhan, secara pribadi, keluarga, pakon kuria GKPS Padang Bulan. Iondoskon hanami Tuhan, aha pe na gabe paruntolon na idompakkon hanami, aha pe na gabe sura-sura nami Tuhan. Secara khusus itonggohon hanami Bapa niombah ni kuria-Mu, na dob manjalo rapor. Tarpuji ma Ham Bapa, Ham do tetap mangkasomani niombah nami, na humbani SD das hubani SMA. Manramoti sidea bani ari-ari ni goluh ni sidea, boi sidea ibagas na manjalo rapor. Haganup in halani holong-Mu hubani kuria GKPS Padang Bulan. Songon ai homa hubani niombah nami na lape manjalo rapor, Ham homa mangkasomani sidea bani ari-ari na roh on, na marsekolah pe sidea, hasomani Ham, pasu-pasu Ham sidea Tuhan. Iondoskon hanami Bapa, niombah ni kuria-Mu na laho pasirsirhon uhurni, paimahon ujian UTBK perguruan tinggi negeri, bani tanggal 20 Juni ari na roh on. Bapa, sihol ni uhur nami, anggo marosuh Ham, bere Ham ma hubani sidea sada kesempatan, boi ijalo sidea i perguruan tinggi negeri. Iondoskon hanami Tuhan Angelina, pakon Joel, pakon piga-piga niombah ni kuria-Mu, na laho mempersiapkon uhur pakon pikiran ni sidea, manjalo pengumuman bani tanggal 20 Juni na roh on. Iondoskon hanami Tuhan, na maposo ni kuria-Mu, ibagas sidea na manorihi horja, iondoskon hanami persiapan na poso ni kuria-Mu, ibagas mungkin pasirsirhon, na laho ujian mandihuti ASN, ase Ham mangurupi sidea Tuhan, mamasu-masu sidea, mambere hapentaran, mangelek hanami hu Bamu Bapa, pasu-pasu Ham persiapan ni sidea. Iondoskon hanami Tuhan, pergumulan ni kuria-Mu, hubani hasoman nami, na sonari ibagas pemulihan, ai ma inang sintua, Linda boru Purba na opname ope i rumah sakit. Bapa, tongtong do kuria-Mu manonggohon inang on, ase Ham ma mamasu-masu tambar na ibere dokter, Ham mambere kekuatan hubani pengharapan, ibagas Ham, boi ia use pulih sehat, jorgit inang on, iondoskon hanami Tuhan kuria, na manjaga hasoman nami keluarga na manjaga sidea. Songon ai homa hubani piga-piga hasoman nami, age pe lang isobutkon hanami sada persada, hubani Bapa Sintua R.H. Tarihoran, Bapa Gustaf Purba pakon inang, inang Nyonya Jamurnin Sinaga, iondoskon hanami hu Bamu Bapa, pakon hasoman nami na lang ope isobutkon hanami, iondoskon hanami pitah hu Bamu, ase Ham ma mamasu-masu tambar, Ham mambere gogoh hubani sidea, ase kuat sidea Tuhan mandalani situasi na borat on bani goluh ni sidea. Iondoskon hanami Tuhan pardalanan ni goluh nami bani saminggu on, kuria-Mu ibagas horjani marsada-sada, kuria-Mu hasoman nami, na marhorja i luar kota, niombah ni kuria-Mu, na marhorja i luar kota na lang i Medan on, na marsekolah sidea i luar kota, pasu-pasu Ham sidea Tuhan, porsaya do hanami, orang tua totap do mangondoskon sidea hu Bamu, keluarga pe totap do martonggo hu Bamu mangondoskon keluarga na daoh marhorja halani tugas parhorjaan in. On ma pangindoan nami Bapa hu Bamu, ase Ham ma bastu secara khusus hu Tuhan kehadiran ni Lembaga Alkitab Indonesia na ipake Ham, gabe perpanjangan ni kuria-Mu, padaskon Ambilan Na Madear, Ham ma mangonjar uhur nami Tuhan, domma ipadas Pak Subroto hu bennami, aha na porlu na boi idalankon hanami, atap marhitei tonggo, atap marhitei hinadongan, na dob ibere Ham hu bennami, Onjar Ham ma uhur nami Tuhan pataridahkon in, na laho mangurupi pemberitaan firman Tuhan hubani hasoman nami, na mambutuhkon Alkitab, na lang dong ope Alkitab hubani sidea. Pasu-pasu Ham Tuhan hasoman nami, Lembaga Alkitab Indonesia, na mangurupi hanami boi mambasa Bibel, atap mambasa ibagas bahasa Indonesia. Tongkin nari Bapa, sihol ma hanami mambogei hataMu, Ham ma mangurupi inang penginjil nami, mambere malas ni uhur, mambere gogoh na humbani kuasa ni Tonduy Napansing, ibagas padaskon hataMu hubennami. Tarpuji tarmulia ma Ham Bapa, on ma pangindoan elek-elek nami pakon tonggo tarima kasih nami na lang sempurna on, ipadas hanami ibagas goran Tuhan nami, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Sonari na laho tangaronta ma Ambilan Namadear, na binobahon ni Inang PW Narsinta Manik, alo-alo hita hata ni Tuhan, marhitei doding Haleluya nomor 348, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3. Ipasu-pasu Tuhan in ganupan hita on, ase pongkut ma uhurta marhorja pe ringgas. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Martonggo ma hita. Surung do tongon holong pakon idop ni uhurmu, na dob ipaondos Ham bannami ganup marsada-sada Tuhan, kuria na hinaholongan ni uhurmu, anjaha ibagas panorang on homa, boi ope hanami bersekutu rap mamuji, martarima kasih, martonggo manjalo hatamu na mapansing in. Anggo ididah hanami, Ternyata i tongah-tongah ni dunia on, buenan ope na lang manandai Ham, marhitehon ni na lape das hubani sidea Ambilan Namadear, halani lape terjangkau penerjemah Alkitab, firman-Mu na gabe keselamatan bani sidea. Porsaya do hanami Tuhan, gok bani kuasa-Mu do haganupan. Halani ai Bapa, atap sonaha pe carani, anggo Tuhan na marhorja, maka lang adong na lang terjangkau, lang adong na lang mungkin marhasomankon Ham haganup na ra mambere uhur pingkiranni untuk mangkorjahon horja na sangat mulia, na sangat agung na iharosuhkon Ham in. Bapa nami na i surga, ase lambin harga ma tongon bannami firman na sihol ondos hubannami, firman na dob ondos hubannami torus manorus, ase maharga ma in ibaen hanami marhitehon ni pargoluhan pakon ni haganup panggulmiton ni goluhnami, na pataridahkon tanda-tanda na mangkargahon idop ni uhur-Mu na dob ijalo hanami. Holong ma Ham Tuhan, age hata-Mu na sihol ondos hubannami pe, totap do ihaporsayai hanami, in gabe gogoh, in gabe panotap, in gabe semangat bannami, bani na laho mamparayak na iharosuhkon uhur-Mu. Holong ma Ham, pasu-pasu Ham hanami haganupan, ibagas keterbatasan, ibagas ketidaksempurnaan nami laho manjalo, laho mangarusi firman-Mu in, Tonduy-Mu Tonduy Napansing ma, na menyempurnahon, na menterjemahkon, na patorangkon haganupan in ibagas uhurnami marsada-sada. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Ambilan banta bani panorang on, bani Minggu paduahon dob Trinitatis, ibuat humbani 2 Musa bindu 19, ipungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 8. Pairik-irik hita ibagas uhurta, sonon ma tarsurat bani Bibelta. Das halak Israel hu Dolog Sinai. Patolubulankon dob luar halak Israel hun tanoh Masir, bani ari ai das ma sidea hu halimisan Sinai. Dob misir sidea hun Papidim anjaha das hu halimisan Sinai, marsaran ma sidea i halimisan ai. Ijai do marsaran Israel, tontang ni dolog ai. Dob ai tangkog ma si Musa marayak Naibata. Idilohon Jahowa ma hubani hun dolog ai, nini ma: Sonon ma hatahononmu hubani ginompar ni si Jakob, anjaha patugahonmu hubani halak Israel. Domma ididah hanima na hubahen in hubani halak Masir, ampa hubobahon in hanima, songon i atas ni habong ni manuk-manuk nanggordaha, das hu Bakku. Ai pe, anggo itangihon hanima hatangku, anjaha ihorjahon hanima padankin, gabe Ahu ma simada hanima humbani sagala bangsa, ai gok Bakku do ganup dunia on. Gabe harajaon malim-malim ma hanima Bakku, anjaha sada bangsa na pansing. On ma hata sihatahononmu hubani halak Israel. Jadi roh ma si Musa, idilo ma pangintuai ni bangsa ai, Anjaha ipadas ma hubani sidea haganup hata ondi, na tinonahkon ni Jahowa hubani. Anjaha sahata do ganup bangsa ai mambalosi, nini sidea ma: Haganup na hinatahon ni Jahowa ibahen hanami pe. Jadi mulak ma si Musa padaskon hata ni bangsa ai hubani Jahowa. Tibar jai ma dasni. Syalom hubanta haganupan bapa inang. Iya. Hita haganupan adong ipake ijai hata 3 bulan pardalanan ni bangsa Israel, dob konsi mandarat ataupun kaluar hun tano Masir. 3 bulan panorang ni sidea mardalan. Anjaha domma bue tumang ibontas, ilewati sidea bage-bage ni persoalan na masa ibagas goluh ni sidea. Husungkun nasiam, inang na maposo sonai age bapa, ibagas na 3 bulan on, aha ma na masa ibagas goluh nasiam? Ibagas na 3 bulan on, idingat nasiam dope atap aha deba na masa ibagas pargoluhan nasiam? Naha do tongon? Adong na sihol manobut, ibagas 3 bulan on, on ma na terjadi. Ibagas na 3 bulan on, on ma malas ni uhur, on ma pusok ni uhur. Adong hal-hal na mungkin lang terungkapkon. Nah, hita haganupan mase husungkunhon nongkan ai, halani ukuran 3 bulan bani bangsa Israel ketika mereka keluar daripada hun parjabolonan Masir, domma bue tumang na ialami ni sidea bani goluh ni sidea. Hal-hal na lang tarhorjahon sidea, hal-hal yang tidak bisa mereka lalui. Tetapi ibagas na 3 bulan ai homa, domma iahapkon sidea bue tumang pasal habanggalon ni Naibata. Jadi anggo adong tanda-tanda halongangan na ibaen Naibata bani sidea, ai kan habanggalon ni Naibata do ai na dob ipatalar bani goluh ni sidea. Anggo ipungkah hita mulai humbani bindu 14, bindu 14 das hubani bindu 17, ijai domma boi dapot hita seberapa banyakkah habanggalon-habanggalon ni Naibata na domma irasahon pakon ialami bangsa Israel. Terkhusus ma ai nini uhurnami sada peristiwa yang luar biasa ketika tentara Mesir berubah pikiran, kembali mengejar mereka. Das ma sidea i topi ni Laut Sigerger. Hampudi ro musuh, han lobei laut na lang mungkin iseberangi. Lalu pada saat ai sidea mangindoraki, tangis-tangis, "Musa, ai mase ma iboan Ho hanami, ai lang adong tanoman i tanoh Masir, ase maningon ijon ma parboisnami, ijon ma parmatenami," nini sidea hubani si Musa na menjadi perpanjangan tangan Allah untuk mamboban sidea luar. Lalu aha na terjadi? Pada saat ai juga Musa juga mamarentahkon, marhite Naibata mamarentahkon si Musa ase manlibaskon tungkot ni Jahowa. Tungkot ni Jahowa do ipake ijai. Lang huboto, saya tidak tahu persis tongkat Allah itu bagaimana bentuknya. Nah, nongkan anggo marbual pakon penerjemah Alkitab, banyak hal sebenarnya, kata-kata, kalimat na bani Alkitab on yang perlu diperbaiki supaya menjadi lebih jelas. Tene, supaya lebih menjelas. Nah, ini bani teks ni sebelum ambilanta on, iparentahkon Naibata si Musa untuk manlibaskon tungkot na jinolomni ai, ihatahon ai, ai ma tungkot ni Jahowa hubani laut ai. Sehingga apa yang terjadi? Bolah dua laut na sonai janginni manurut hajolmaon. Manurut hajolmaon. Itu adalah tempat untuk pamatehon sidea haganupan bangsa Israel ai, arak-arakan hulanan ni bangsa Israel. Tapi lang ai na terjadi. Selalu ditemukan jalan keluar, selalu ipasirsir Naibata do bani sidea haluahon. Nah, dob konsi ai ihatahon bani ayat 1 ai, bani ari ai das ma sidea hu halimisan Sinai. Dob misir bani ayat 2. Jadi, dob misir han Mesir, kemudian tempat terdekat sanggah sidea beristirahat tongkin, ai ma Rapidim. Ai do ase ihatahon dob misir sidea hun Rapidim, anjaha das hu halimisan Sinai, marsaran ma sidea i halimisan ai. Mase ipake ipaihut pala dob misir sidea hun Rapidim? Kenapa nggak langsung aja? Kan domma 3 bulan pardalanan ni sidea hun Masir das hu Gunung Sinai. Tetapi kenapa dikatakan hun Rapidim dob misir sidea? Tempat mereka yang paling dekat bani panorang ai. Nah, parsaranan ni sidea terakhir sebelum das hu padang gurun Sinai, isobut ijai, ai ma Rapidim. Anggo Bibelhu manobut bahasa Indonesia Rapidim, anggo bani bahasa Simalungun Papidim. Ai do bahasa Simalungun ni tene. Anggo bani Bibel nasiam, atap na salah cetak do Bibelhon? Papidim do tene. Ra. Tori nasiam tongon Bibel nasiam bahasa Simalungun. Ase anggo bahasa Simalungun do da? Pa. Adong pa, adong ra. Pa. Oh, inangon. Halani sesuai hubakku inangon ma na huakku ige. Kan nai do kan? Papidim. Nah, hita haganupan nini aha homa na terjadi i Papidim ai, i Rapidim ai. Adong homa peristiwa na banggal ijai terjadi. Termasuk soal perubahan ni ianan, goran ni ianan ai. Masa pakon Meriba. Suba hita ge. Mase terjadi perubahan ni goran hun Rapidim do sidea ataupun Papidim do sidea, mase gabe marubah, gabe Masa pakon Meriba? Halani terjadi ijai partinggilan. Itinggili sidea si Musa yang seharusnya kami bikin tanda kutip dihormati, ditaati. Itinggili sidea. Kemudian Allah pun ilajo sidea. Na seharusnya harus ditaati perintahnya, tetapi sidea manlajo Naibata, sehingga bani 2 Musa 17 ayat 7 ai isobut ma. Jadi ibahen ma goran ni ianan ai, goran ni Rapidim ai, goran ni Papidim ai menjadi Masa pakon Meriba. Halani aha? Partinggilan, parlajoan. Bayangkon hita, kan banggal do ai. Aha sumber ni partinggilan ai? Halani lang adong dapot ijai bah. Sidea mahorahan. Sidea domma loja mardalan. Sidea domma ibagas kondisi na mungkin anggo humbani segi geologis ni ianan ai mungkin mereka sudah hampir putus-putus asa. Mereka sudah lemah karena tidak mencukupi asupan ni sipanganon pakon ni asupan ni minuman ni sidea. Na sonai panasni. Lalu tarjadi ma ijai, itinggili sidea si Musa bani 2 Musa 17 ayat 2 ai ihatahon. Jadi itinggili bangsa ai ma si Musa, nini sidea, bere bannami bah inumon. Nini ma dompak sidea, mase ma tinggilan nasiam ahu, mase ma lajoon nasiam Jahowa? Bayangkon hita, boi do merubah sesuatu ketika kita berusaha maninggili ataupun manlajo Naibata ai. Terjadi perubahan ni goran yang tadinya bagus menjadi kurang bagus. Ra do memang sonai tene. Anggo adong sahalak sipartinggil, misalni, ra do iubah goranni, si cantik manis kinan pe goranni boi do ibaen gabe sipartinggil do goranni. Halani aha? Martinggil halak horjani. Baru ilajo, domma iarusi. Ai aha do ge maksud ni na sonon ai? Nini kan? Kan ma ibotoh, tapi gati ilajo-lajo. Gati isungkun-sungkun. Domma ibotoh ijai do Naibata, hadir do Naibata, tetapi ketika situasi yang mendesak bani pargoluhan ni sidea, lantas mereka berkata, ai i tongah-tongahta do nani Naibata Jahowa ai? Mereka meragukan kehadiran Allah ketika mereka mengalami kesesakan, ketika mereka merasa tidak baik, tidak sempurna, tidak mencukupi segala apa yang mereka butuhkan, maka mereka merasa, betul nggak ya Allah itu yang memelihara kita? Betul, sintong do atap lang, bahasa Naibata do na mamboan hita hun tanoh Masir? Nah, dob konsi ai peristiwa na paduahon terjadi i Rapidim nongkan ai, ai ma iporang bangsa Amalek Israel ai. Iporang bangsa Amalek, halak Amalek. Bayangkon hita ma, mahorah-horahan. Memang jadi ini kan adong do bah ketika si Musa mampake tongkatni untuk batu gingging nongkan ai i lobei ni sidea, kaluar do bah. Dan anggo menurut cerita, sampe sonari adong ope bah ai. Dan lihou salian gan, lihou yang bisa langsung diminum sampai sekarang. Sebulan yang lalu guide nami mangkatahon ai ibaen i berita. Ternyata halani sanggah pardalanan nami ziarah hujai hinan, lang das hanami hujai. Tapi ternyata ada masih air itu sampai sekarang bening dan bisa katanya langsung diminum. Lang huboto naha do kebenarannya ya tene, Pak penterjemah Alkitab ya, Pak. Ya, Pak, ya, karena saya tadi begini berpikir, waduh, ada Bapak penterjemah Alkitab, barangkali bolehlah yang tidak pas di sini ya, kalau keterangan saya itu kan wewenang saya, kan begitu. Tapi lang lari hunjon kan nai do. Tapi anggo na tarsurat yang tertulis di sini barangkali kok ada yang nggak pas, mungkin bisa diapa. Dan menurut mereka itu, air yang menjadi sumber minuman bagi orang-orang Israel pada saat itu ternyata masih ada sampai sekarang. Dan katanya bening, lang huboto nasiam na baru hunjai tene. Ada yang baru berangkat ke sana ataukah sampai ke sana perjalananni. Tapi adong dope gan ai. Nah, dob konsi ai na terjadi i Rapidim nongkan ai, nini marporang ma use Israel pakon ni halak Amalek. Waduh, banyaknya tantangan itu memang ya. Sampe do nini tangkog ma si Musa tolu halak sidea. Si Aron pakon si Hur, tangkog hu dolok-dolok untuk mangkerbangkon tanganni, untuk berdoa kepada Tuhan, kepada Allah, meminta pertolongan. Biarlah Allah yang berperang melawan halak Amalek nongkan ai. Anggo posisi nasiam sonai, Bapa Inang. Anggo posisi nasiam sonai, Bapa Inang. Domma sonai keadaan. Kita katakanlah, tidak mulus perjalanan mereka. Sama sekali tidak mulus perjalanan mereka. Anggo sonai ma na masa idompakkon nasiam, naha do nasiam, atau berpihak do nasiam hubani halak Israel na marungut-ungut ai? Sonai ma parahni. Nongkan ai baru dope martinggili soal bah. Akhirnya memang ada. Kemudian sebentar lagi domma ro use musuh na laho mandorab sidea. Lalu kalau kita bertanya, anggo sonai ma na terjadi bertubi-tubi ibagas goluhta on, masih mampukah kita mengaku bahwa Allah itu hadir di tengah-tengah kita? Mampu ope nasiam mangakuhon ai? Mampu ope nasiam mangkaporsayai bahwa Allah kita itu adalah Allah yang maha dahsyat, Allah yang maha besar? Manurut nasiam, mampu ope secara hajolmaon nasiam, ya tetap hot do haporsayaon nami nini hita? Hita haganupan, tontu mase apala das hujai hanami sihol manobut, halani nini nongkan ijai. Age pe sonai hape bahat ni situasi na terjadi bani goluh ni sidea ai, tantangan, mara bahaya, ancaman, permusuhan, kekurangan makanan dan minuman. Gak mungkin surplus makanan dan minuman ni sidea. Kita jamin itu. Sekedar ada tetap Allah memelihara kehidupan mereka. Tetapi anggo ihatahon surplus ataupun berlebih-lebih, tidak mungkin itu terjadi. Halani ai nini bani teks ni ambilanta on nongkan ai, sonai ma buei ni tantangan ai. Selama 3 bulan, begitu derasnya atau kuatnya pergumulan, paruntolon pakon situasi na idompakkon ni sidea. Tapi das do hape sidea. On do na gabe kata kuncini. Tapi age pe sonai ma buei ni sitaronon ai, das do hape sidea hubani ianan ai. Age pe memang anggo soal panorang, masih panjang lagi perjalanan kehidupan yang harus mereka tempuh. Das hu tanoh Kanaan, hu tanoh habaoran ni dadih pakon manisan ni hurama. Tapi ijai ma lobei sidea berkemah ataupun membangun lampo-lampo i toru ataupun i dataran Gunung Sinai nongkan ai. Nah, hita ganupan, das do. Hata ai porlu igarisbawahi hita. Das do hita. Age pe sonaha nongkan pengalaman goluh nasiam piga bulan terakhir on, mungkin suka duka, parnaboritan mungkin semakin menurun atau semakin parah. Parnaboritan adong na malum, adong na lalap stagnan ataupun sonai-sonai hansa. Tetapi nini, das do hita das bani panorang on. Tene. Das do hita das bani panorang on. Lalu hu lobeian ni ari, ibaen Naibata ma use padan i Dolok Sinai ai. Padan na baru ibaen Naibata use untuk memperbaharui perjanjianni ibani Dolok Sinai ai, ihatahon ijai. Adongkonon ni Naibata ma padanni marhiteihon ni si Musa dompak bangsa Israel. Ayat 3. Dob ai tangkog ma si Musa marayak Naibata, idilohon Jahowa ma hubani hun dolok ai, nini ma. Jadi pesan yang akan disampaikan Musa kepada umatnya, nini ma. Hatahon ma hubani ginompar ni Jakob anjaha patugah hubani halak Israel. Jakob, Israel, apa bedanya ya? Sama-sama. Tapi na sihol ididah hita ijai, ai ma bahasa hinan, etek do sidea. Hinan, sanggala pe Naibata na memberkati, ipake hanami hata memberkati, sanggala pe Naibata na mapabanggalhon sidea, Lape banggal sidea. Masih menjadi bangsa atap pe suku na etek hinan sidea. Lalu nini ijai, aha na porlu ihatahon si Musa hubani bangsa ai? Ayat 4. Ayat 4. Domma ididah hanima na hubahen in hubani halak Masir. Domma ididah hanima. Aha do na dob ibahen Naibata bani halak Masir, bani panorang ijia, laho paluarhon bangsa ai, banyak sekali. Anggo sihol isobuti hita ra, mulai humbani tulah na parlobei, das bani tulah na pasapuluhkon. Pakon na legan. Banyak sekali yang sudah Tuhan lakukan. Tapi nini mamungkah holi hun dolok Sinai ai ataupun hun padang gurun Sinai ai, Tuhan akan melakukan hal yang lebih besar lagi bani sidea. Aha nari use? Kan nai do. Aha nari use? Dong ope rencana ni Naibata untuk membesarkan sidea bani panorang ai. Na salpu in anggo iboban sidea hun tano Masir, bukan berarti itulah yang menjadi akhir. Tetapi itu merupakan rencana permulaan Allah untuk membuat mereka menjadi lebih besar lagi. Ai mase bani ayat 5 ihatahon, ayat 4 ai ihatahon, domma ididah hanima na hubahen in hubani halak Masir. Ampa, adong ijai kalimat penghubung, ampa na hubobahon in hanima, songon i atas ni habong ni manuk-manuk nanggordaha, das hubangku. Manuk-manuk nanggordaha. Aha do ai ke? Manuk-manuk nanggordaha. Burung rajawali. Mase iusihkon, mase pala iusihkon Naibata pambahenanni hubani bangsa Masir ai, na paluarhon bangsa Israel ai, mase pala iusihkon hubani manuk-manuk ataupun burung rajawali? Lang pala ibahas hita soal burung rajawali, tetapi yang pasti ada banyak kelebihan daripada burung rajawali humbani burung-burung na legan. Humbani burung-burung na legan. Lang kabar burung, tetapi suatu kepastian. Aha ma ai? Cara yang unik untuk mendidik anaknya. Ketajaman ni panonggorni melebihi ketajaman manusia. Ketinggian ni sarangni, pakon banggal ni sarangni, kemudian kemampuannya untuk terbang tinggi. Jadi semakin kuat angin, lang huboto tak sonai do tene, tapi ai do tafsiran. Semakin kuat angin, maka semakin kencang, semakin tinggi juga burung rajawali tersebut terbang tinggi. Anjaha i atasni anakni, sekaligus laho malatih anak-anakni ai. Jadi unik burung rajawali ai, banyak sekali kelebihan-kelebihannya. Sehingga anggo ididah hita ijai, nini songon i atas ni habong ni manuk-manuk nanggordaha do nasiam huboban das hubangku. Hape nongkan ai anggo ididah hita kan, ada banyak sekali sebenarnya hal-hal yang tidak masuk bani pikiran ni sidea. Tapi Naibata menyimpulhon haganupan ai bahwa pardas ni sidea luar das hu tanoh ataupun hu padang gurun Sinai ai adalah sebagai gambaran bahwa ijai ma Naibata homa patalarhon dirini hubani sidea. Jadi ipatalar Naibata dirini hubani bangsa Israel marhite haganupan padan na binahenni hubani bangsa ai, tetapi dengan perantaraan Musa. Halani domma ibotoh hita naha setiap menghadap si Musa, anggo nongkan ai idilohon do si Musa hun dolok ai, kemudian Musa datang, anjaha on ma pesan sihatahononmu, firman yang harus kau sampaikan hubani bangsa ai. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Ayat 5 pakon ayat 6. On ma isi ni padan ai. Nini, ai pe anggo itangihon hanima hatangku, hata ai pe anggo, itulah yang menjadi syarat mutlak bani bangsa ai. Jadi haraan ni bangsa ai, hasirsiron ni bangsa ai do na menjadi penentu mau bagaimana mereka nantinya. Hasirsiron ni bangsa ai do. Tidak ada di sana unsur paksaan. Lang adong ijai maningon ipaksa, maningon sonon. Tetapi ihatahon bani ayat 5, ai pe anggo itangihon hanima hatangku. Jadi lang wajib. Ai pe anggo diberi mereka pilihan dan kebebasan untuk menentuhon sebagai aha use sidea untuk hari ke depannya, untuk masa depan ni sidea. Ai pe anggo itangihon hanima hatangku, anjaha. Jadi itangihon. Anggo soal manangihon kan ura do hansai kan. Apalagi ma anggo lucu-lucu misalnya hanjonam bilan, age 3 jam sanggup do manangihon. Kan nai do. Persoalan manangihon, mendengar adalah persoalan sepele. Tetapi persoalannya, cukupkah hanya sampai di situ? Tentu tidak. Adong do halak manangihon, baen ham ma hanjin, harambilani ham hanjin nini, tetapi sambil mangulas, mambuka-buka handphone. Kan? Alasan ketika ibacahon parambilan tarsurat hunjon, podas ma ibuka handphone. Oh, on do tarsurat. Tongkin memang serius ope mengikuti haganupan ambilan ai. Tapi tongkin nari lang huboto bertahan nasiam piga menit ketika membuka handphone lalu ngaur ma na itori nasiam hunjai. Manangihon do goranni ai, tong do manangihon. Tapi lang mamparimbagaskon, lang mangkorjahon. Manangihon. Sambil santai, boi do manangihon, boi do. Tapi lang das hubani kualitas na mangkorjahon. Maka ihatahon, ai pe anggo itangihon hanima hatangku. Anjaha, jadi lape putus nongkan ai itangihon. Anjaha ihorjahon hanima padankin. Lalu gabe au ma simada hanima humbani sagala bangsa. Ai gok bangku do ganup dunia on. Basahon nasiam lobei bani bahasa Simalungun, halani jauh lebih, bani bahasa Indonesia, karena jauh lebih mudah dipahami dalam bahasa Indonesia. Minta tolong sahalak nasiam na sirsir mambasa bani bahasa Indonesia ayat 5 ai. Iya. Iya. Iya, jadi na sihol ididah. Jadi jika kamu mendengar dan melakukan perjanjianku nini ijai, maka kamu akan menjadi kesayanganku. Na sihol ibahas hita, naha do tongon ase boi hita gabe kesayangan ni Tuhan. Naha do ase boi sahalak inang gabe kesayangan ni suami. Pande marmasak? Kan nai do kan? Malo mengolah sagala na adong? Naha do seorang pasti do malas uhurta anggo isobut ma hita gabe kesayangan ni seseorang. Anak menjadi kesayangan orang tuanya. Lalu kemudian ulang das adong pala parambilan kesayangan. Kan nai do kan? Ulang pala namin das hujai kan? Parambilan kesayangan nami. Age pe lang pala ihatahon. Kan? Si anu do. Lang pala das hujai. Tapi na sihol sobuton, naha do hita boi menjadi kesayangan bani hasoman pe boi do. Bani Naibata tarlobih. Anjaha ai do na iharosuhkon ni Naibata. Menjadi harta kesayanganku dari antara segala bangsa. Istimewa tumang, berarti karena ada kekhususan, ada keistimewaan, maka jadilah orang Israel, bangsa Israel itu menjadi harta kesayangan bagi Allah. Tidak sama dengan yang lainnya, bangsa yang lainnya. Gopala nasiam na i atas kan menjadi pacar kesayangan. Waduh. Kan na i atas na maposo menjadi pacar kesayangan. Marosuh do nasiam? Waduh, na maposo, jujurlah, jangan ada dusta di antara kita. Kan ai do kan? Marosuh do nasiam menjadi pacar kesayangan? Marosuh. Lang pala iterjemahkon kita negatif soal pacar ai tene. Keakraban kita dengan seseorang yang tetap diwarnai dengan kasih daripada Allah kita itu. Halani ai do na menjadi jaminan bani teks ni ambilanta on. Anggo itangihon nasiam, anggo iberlakuhon nasiam firman Tuhan ibagas goluh nasiam, kejujuran, kasih, pakon na legan ai, nini uhur nami, domma pasti nasiam menjadi pacar kesayangan di pacar nasiam. Kan? Hita on pe i rumah tangga nai do. Anggo pala ma itangihon, ihorjahon hita hata ni Naibata na dob ipadankon hubanta, maka kita akan menjadi orang-orang yang dikasihi, yang disayangi Tuhan. Memang songon na isobut nongkan humbani bapa penerjemah Alkitabta na hadir bani panorang on kan, lang hape na mudah tumang untuk membuat ke bahasa Simalungun. Butuh berapa tahun tadi, Pak? Satu bahasa untuk menerjemahkan satu bahasa butuh waktu 20 tahun. Untuk mambaen mancetak ase gabe Bibel bahasa Simalungun, butuh sidea tim 20 tahun, baru ma gabe bahasa Simalungun. Tene, waduh, luar biasa kali hape harga ni firman na adong sasintongni bani Bibelta on. Luar biasa ternyata. Anggo itampilhon nongkan video ai, aku terenyuh ni aku. Age marbatuki nasiam tene, anggo batuk na ibaen-baen do. Anggo batuk na ibaen-baen. Artini terenyuh mangidah ai. Lalu anggo adong nongkan hata ijai, ija do tartulis, maningon ganup do lobei bangsa mendengarkan firman Tuhan, mengenal Allah, baru pe ase roh ujung ni dunia on. Berarti butuh 1300 tahun lagi. Halani adong ope na lape iterjemahkon 103 bahasa. Ada 103 bahasa lagi di dunia ini yang belum kebagian karena belum diterjemahkan Alkitab ini ke dalam bahasa mereka. Jadi anggo manurut ai da, age pe simada waktu adalah Allah. Allah do simada waktu. Tetapi anggo manurut ai 1300 tahun nai pe ase roh Kristus magira. Tapi ulang halani ai, wah, dokah ope ro nini hita, gabe ya kita hidup meninggalkan iman kita. Manurut mangihutkon analisa nongkan ai, sekian ribu tahun, lebih lagi 1000 tahun lagi baru roh ujung ni dunia on ataupun na ginoran eskatologi ai. Lalu ulang terlena hita. Ulang halani ai, waduh, nini penerjemah Alkitab nami nongkan na hadir, ada sekian ribu, ada lagi waktu masih lama. Maka marilah kita hidup seturut dengan keinginan kita. Lang laho mangkatahon ai. Tetapi laho manobut, begitulah sulitnya rupanya untuk menuliskan ataupun memberlakuhon firman on gabe bahasa Simalungun hata ni Naibata on. Maruntol do hape tumang. Hape hita mambasa pe kadang-kadang layas do. Kan nai do kan? Terkadang untuk membaca pun kita sulit rasanya. Suali na dob mendarah daging untuk membaca Alkitab ya. Suali, tapi adong dope ra, ra ope adong na songon-songon na marayoh lang mangkargahon Bibelta on marhite na mamanfaatkon mambasa pakon na ijahan in. Na dob konsi ai nini nongkan ai, dob konsi gabe arta, gabe paling disayang Tuhan humbani haganupan na adong na legan ai, isobut use bani ayat 6. Gabe harajaon malim-malim ma hanima bangku, anjaha sada bangsa na pansing. Harajaon malim-malim. Anggo iroh hita humbani goran ai, sebenarnya mereka menjadi orang yang sangat dekat dengan Allah, menjadi umat yang dikasihi Allah, menjadi yang dikuduskan oleh Allah. Halani domma dohor tumang sidea bani Naibata. Bahkan horja sebagai malim adalah perantara ni umat ni pakon Naibata. Lalu ai ma nini na sihol ipaondos bani sidea. Hubanta haganupan, marosuh do hape, iboto Naibata ai do aha na gabe harosuh ni jolma in. Na parlobei sihol ipasangap. Anjaha ai itawarhon Naibata do ai. Sihol disayangi. Sihol menjadi yang paling berharga, harta na paling berharga. Anggo banta lang huboto aha ma banta arta nuan on na paling berharga kan? Harta yang paling berharga. Adong doding ai, harta yang paling berharga adalah keluarga. Nini kan? Adong ai. Tapi adong dope ra na legan. Yang paling berharga atap na bentuk harta yang bergerak dan tidak bergerak. Misalni, duit, omas, tanoh, mobil, rumah. Berharga do ai bai nasiam? Pasti. Lang pala maila hita mangkatahon ai. Pasti. Pasti do berharga. Tapi nini harta na paling berharga nini Naibata hubani bangsa Israel sanggah i dolok Sinai, sanggah i dataran Sinai ai sidea, nini ijai, kamulah harta yang paling berharga bangku. Waduh, enak ni ai. Jadi hita haganupan, kita adalah yang paling berharga di hadapan Tuhan. Partahankon hita, harta ataupun yang menjadi kesayangan Tuhan tadi itu, biarlah kita terus menjadi anak ataupun kesayangan Tuhan. Marhitehon ni na torus bujur mangkorjahon hata ni Naibata. Ai do tolak ukurni. Bujur mangkorjahon hata ni Naibata, mandalankon hata ni Naibata, maka Allah itu akan tetap menyayangi, mengasihi, mangkaholongi, mangkargai hita. Pasti do haganupan hita sihol harga, sihol ihaholongi. Untuk itu, songon topik ni minggunta, mari kita bujur mandalankon hata ni Tuhan. Itu yang menjadi jaminan keselamatan banta. Bahasa hita akan terus menerus dikasihi, disayangi oleh Allah. Jadi, ondos ma hubanta hata ni Naibata on. Ondos ma hubanta. Jadilah kita menjadi anak-anak kesayangan Allah. Menjadi yang dikasihi Allah haganupan. Dengan kualitas na ori. Tene, maningon ori do, lang na palsu. Lang na kawi. Maningon ori do pandalankononta bani hata ni Naibata, maka ijai ma hita menjadi anak-anak yang disayangi. Songon nasiam menyayangi barang nasiam. Lang mungkin nasiam harganan ibaen nasiam na kawi daripada na ori kan? Adong barang nasiam hampir mirip do. Tapi adong na palsu, adong na asli. Tontu ma pasti sayangan nasiam bani barang na asli ai kan, daripada na kawi ataupun na palsu ai. Sonai do Tuhan ai banta. Dia menginginkan kita itu menjadi betul-betul orang yang ori di dalam menjalankan kehidupan kita marhite firman ni na dob itangar hita. Amen. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, domma ondos hubannami hatamu in Tuhan. Pargogohi Ham ma hanami mangkorjahon haganup hata na dob itangar pakon padanMu na sihol na dob ipaondos Ham hubannami bani goluhnami on. Ase boi hanami, Tuhan, menjadi anak-anak kesayanganMu na marharga i lobei-lobeiMu, Tuhan. Marhiteihon ni na pongkut hanami mandalankon hataMu in ibagas goluhnami. Tarima kasih Bapa, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani ayat 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Irik mandodingkon Haleluya nomor 501. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu, na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami, ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbou i lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhite na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhite Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Ahu on, o Jesus Tuhankin. Bamu Ham Naibata Jahowa siramotkon sagala na porsaya, Naibata simada hagogohon pakon hapansingon. Tambahi janah paganda Ham ma hauhuron na humbamu ibagas hadirionnami, ase boi hanami manaluhon sagala hisap-hisap na laho salpu, janah tongtong poltik manjolom arta na totap in ronsi das hubani ujungni. Balosi Ham ma tonggonami marhitei Jesus Kristus Tuhan na manggoluh ampa siparkuasa ibagas hasadaon pakon Tonduy Napansing, sitolu sada sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajoan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon Laho ma nasiam, janah ihatahon Tuhan in do homa hubanta. Bolak do namin sabion, tapi otik do siparhorja. Ai pe pindo hanima ma bani simada sisabion in, ase isuruh siparhorja bani sisabionni in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Shalom Bapak Inang, selamat hari Minggu.